Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseriga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
Mwanju murigereri omotienyi no yokabere chitariki 13 ritukeri morioka gwetoikeri tukoriri abarende bari beroberete bakora biri baroberete gokora na bari bande bateroberete na baratigarese bare omotienyi no yoiga omotienyi okabere omwaka bwechirubere na 2025 na chingaki amanga gantokane kiwa chinsemo ao ime na isiko oyagusi ege nekionga chinsa ibero mwanju murigereri na ase nsemo imenyerero nigakorwa Wilson Makori kuna nsemo transmission yakorwa DJ Atson na njeni ngoro kwa Aaron Ototo nyangiri tabamo goika amalio. Na mwanju murigereri ekionga chinsa ibireri tukoria rero niko tuguchaka ningana ya gwichania ase amata yemo iyo mugaga dance tani mungale kurwa ekenyorokia irungu B ward ya Marani bunge gitu chache North barebirero maiga yokonyora mubire bumwana obo omunyeroka bw'imyaka 23 mbarabare ninga yabo nigo egotebekana bunanya gusira niga sogateri tuko lya Jumapili kurwenga yabo korende tachiete kuirana goika umubiroye onyara kobaga gotoka emambia ya rero niko baburirie obotuki koene kigwa nelio komanya ngani kianyata kobage koira abogima abo mwanchu abo na inyurwe muna nigo ebikore buniga bigante koene kigwa asinsemo ao ese abantu abagante gotoka basirtia amagima abo asinjira chobo tutukanu roboti oruo rokobwati mwanchu murigereri nigo rwariganirwa no morikito Dipon Asanya entiki kyakorekanire iga muroche nganeki yakere ntobe tokogenderera korora abantu baitu bagugusichinjira kitabwene tibunechi imambia ya rero abanyakenyero bairungu B nigo bariganirwa neri musulitindi ngoja kwa kintu kende kabere gaise kenyoro gito kende gitanga nikiabese kenyoro kerikeri omubere bomwana omunyarokoyo mu bw'emyaka ya gatwa nigo toka kogundete unatokorerwa n'abayibori baye yetangoro kuchana tibisibu mungare mwana oneko akurukumakure tikerubu mungare igasoga tari tukuri ya Sunday akarusi banda nyombe metorire na bana rete gasoka igo endo toka ase chipa ono igoro ngaiguri imisu ngatebyo mu muratore nere tarango uri imisu eri neri yaki ako igungwa neke moni esese aja namaraga banara digasidi botuko ngamata ibiboka orore obwate bichuchu orore gucha uwazi ase chiraniga orore gose ese kwere torore ke moni tigana enda gutwebya buzi ali okwere na iguba gukura ga kino mwana omi ona video idin drama na kumurigito ona yimisanya atamaraba ndibona nkwenda ndikasi yande skill majwa mami no mera magana n'abantu ba omeki maiti bano ngikireke ege korabuneke gani gobono giaichani abange ayama ega anene kobentunde ntangani gochia sabanya kenyora baiga dieta ne onguru kubeni na nyobuke gichana kenyori cyane irungu igona abo kamambia na igwa abantu bagukura nguje nari kuru ekero na igwa abantu bagukura najibuja anyoro mwana oyino arensari wanyoro mwana oyina ba arensabu alebo sakororo kana no yosambire akweto agotioka twakumi twabura ninga mangana kia yani ke konekie ke tutanya korora intwa isatua chitense yentwanya korora kona buniki inagie getanga nintwanya korora ke kone buniki kono tukume kurende nonya nabo ni gobareranga tira abantu ndaintangani aso munyaroko yeganya gosira Immaculate ko bakagosoka kurwa senka yabo akure imoka igo genda usira ochikoliwa tagotoka uguneji bako genda kuchi mali bana tugite pa musuju akarusi bona bagamba anto kabone pa genda kuchi ngibona genda kuchi ikarwite kabite chianga togo ikoto nyore gali busa tutigaro chimaya wono utiokire tumete achitaka rwa Jumapili akakuke ngima igare tubutuku igare tumuisonde
chigakio bono nigo abaiboli baboliwe gukwana n'abana babo anenekero bari ase chinka ili gutwara obwamato buya ana nyasa ukurwa nebyegwa nabe gutoko mwana ugusinyire lakini rende asama abira neli yanda lili umwana kwale lile matukonsi pigo so mungina bori mitinyikianda nabe bwana to umwana kabere nganko ndari kinge ka aikaransibwe nantu bana abaiboli abana ndubwate nekaro umwana ajakire kwanda tenge ka enkote wari wakinende abagukwanirwa ibikore birente to bisangire tote nambi basopa kabera singenje bono ono mwana omukore ngokina bono ori ngocha kwenderia chami yabo chigusio umubiro nyagusira nigo irwa senkendo chinga kibono butuki bwa chakire gikeirerete amakwelia yaiga komonyora tingo tela lekinda explain singenje koje nana to botan anda kusumu ndachitaka kosera karo manyora yaka muitaka chatutu kuripoti nikita kia ukiagetembe kuruiga asesa location ya Burabu egotoke imeye wodi ya Marani bunge ya Kitutu cha North ilitena na inkuru kwa Dipon Asanya bia muno muligito Dipon Asanya na roboti oru asenchira yobo ikiranu togendete ninganende yogo ichania amate ya nyagosira Jemi Manyang'ate kurwa Nyagonyi imeye county ya Kisii Uyorenge oyo mobo aigatia balie abangena bali bane banyatuka bagoitwa so kagirwa kwa babarogi nigo erebirero magiga y'abantu batamanyiri kugenda na gusalia endagera asemegondo yabo abo igo kurema asikugira bana batamanyiri aso obotuki gose ekaraba temire ko boraboli nigo bagotenga no muntu ojitaga kombo asinza mecho kurende tiba manyiti na nigo bakuboliri serikali kokora obotuki na kubana kalia obone bwabo muligito Daniel Ntiri na mange Matuko hatatoka itire kurugeta seni kiagetembe kemulikiro bugima bwechi amate cyabangina bane kurwasi kenyiro Nyagonyi imya Marani ase bunge ya Kitutu cha North imya county ya Kisii abasambetwe umwaka w'ekirubere na 20 noyo muhaso kukagerwa ko babarogi bakamuita busa ese saguri bono tabwata mangana mange go bachite bakamanyora aikaranste mwaye gesuna negetasi nikiga nigo twakoreta rende ritukulia rero asinka yumongina nyegusira Jemi Manyang'ate oiboigo renge gati yabalia bayete oye asinkiga nigo bale noboba kubwatekana negekore asa bantu batamanyikaniti bachite nagosalia amatoke nebimeri binde asomegondo bakamenta asokulima umugondo onyegusira kuyuarigania aserisimeka igento kibabegete obobo bonene ekara bamusambire tukavuga ebine bikanda kucha bikagendera bono to byayalire nande bona mangana achakira manga nande mangana obulimo bono n'abana baminto basinyo cha kumenya gai bono batubwato bo bakomenya gai yarengeri tukuri aramisi ngacha karumu no genderete guchi kutanganyora amatoka akenyiro umugondo wolimire tima iti bono ngolimete na rete kurigirinde takali matokwane kuse tomanyora nonyera bo nigo bakwanira chinkuma igoro yo mokomboi oyo egotebekana okomboete umugondo iga batayabona ondetayo barikiranete ko bakomboya nondetayo obaire nonyene tongoro engana korengana na barabo batayabona nigo yaombigwe n'abateneri bensemeiga nonyemaga yo kurikia chiroboti kaki ondubwensi obwate mangana ndata geta mangawe tani ali ayekire nemigondo oyo ari kwezoka esata bayaya igiriga inchitokorega nene nakinya so goncha matoke omonkwano yo na matoke atikuebisa tigachiche ara so mwana omuntu ngaki ya matoka nyina najite asinginjo mugoro na kondesete lakini atotebya so maene ingoyo ahete chipesa chimugondo okondesa bamenta bona ekorekega nebinde bingabune biga nigo bikobeka amagema basa kungu korenganirwa nakiria kyogosambwa wika kwa mongina wenkeiga asoko kagirwa ko bomorogi babolia serikali bono weso nagati elio banyoro bwene bwabo nkurubudireke seni kiagetembe kurega se county ya Kisii leterane nguru ku Daniel Ntiri bia muno sana mulikito Daniel Ntiri ase oroboti urusenjira ayobo ikiranu togwerana wika ase county ya Nyamira omwancho murigereri nigo abalimi bechae
banyaka bakumira na rituko ria rero ase banyaka bakurwa ebirengere byabo kubwatekana gotekorengana amo nechinjira a onchi baganiri kuchekana ikwemukigwa ride bagenda kanyona rigesa nechibasingia kurwa ase oburimi bwabo bwechae muliki tofauti gadi Gisemba nigaikirana ase egeikarikyo na gotwariganira orobotiro kubwatia. Masikini ni mbaya ama namna gani? Tufukuze nini? Nafukuza kwa nani? Kwa chai ama kwa nini? Arafu pesa ifanye kazi. Asante. Ase omujega bwo guchengera rituko ria barimi abwase baria bakonia ekemeri kyabo gechae ase company ya Sasini bachengera omujega oyoiga ase skuru ya Magura egotoka ewodi ya Mekenene county ya Nyamira abwase abarimi abwo bagokera obokoreri kwi company eyeiga anene ase okubaka na chiringi 40 ase kera ekiro kera omutieni. Let me congratulate the MD, the managing director of Kibukebe, for giving us the best price ever in the region. Actually, we are getting 43 per kilo, and that one we congratulate the management and request that I know, and I've seen you being out looking for better prices. You want to succeed, please give us more than the one you are giving us today. Nonyenigo abateneneri abanene be factory eyeiga bakora wanomo General Managing Director Osasini Martin Ojieng na Ushad Merali Steve Mainda Akif Put Charles McPhee na boigo Silas Injibakale oyore Managing Director Ukibukebe negati yabwo baikirana asomyega oyoiga asibaira chingakecho na gusaba baremi abaiga kogenderera gotora echai engia na enyinge eyuere na matu abere na engoropo na enjira eyemo yabo yokogenderera kwenyorera rigesa rigia. Kama wameongea ile quality anatafuta ni leo imejaribu ni really good, na ilikuwa proud sana kuona wapi Kipkebe na wewe pamoja na kubeba hiti. Sasa ni mambo ya volume, twende na ongeza na chukua quality hata juu sana. Sisi na appreciate, sisi nafanya pamoja. 2 leaves and a bud, major component 60% and above. 2 leaves, a bit of, and Keter, you need to come with the specific standards, or Elena, you need to come with the specific standards which we have. And then a few 3 leaves and a bud, soft bench. We don't want loose leaf. We don't want hard loose leaf. So ningependa nyinyi kama wakulima mtusaidie. Wakati unapoona mwingine analeta chai mbaya na wewe unakasana kuleta chai safi, usikubali hata katika shamba hiyo itendeke. Kurwase serikali ya kaunti ya Nyamira nigo batebire ebaguchia gokonya abaremi abaiga anene ase okubaroiseria chipara engana baganirie company eyo kubakonya omoromu eryo gotichira chipara. Ninakuomba kuna barabara hapa embo ya hapa chini kwa boundary. Tukifika hapo tutakuomba tusaidie mara kutoka Pandei, tulete matinga, tuweke mafuta, tulipe wafanyikazi wetu, tutai mara yako Pandei, tusaidie hiyo barabara pia i-connect na ile nyingine ya tumeweka kwa program. Hiyo nafikiria that's a right request. Chinkaki echecho nigo company ejo pairaniria igoro yo moromu ojo. Available, but do not behave like government people. Okay? Sometimes napeana mara mnamesema mmenunua. So I will charge kidogo. Sindio? Because wanapewa na wanasema wamenunua. Silas, Madam Belion amesema tuangalie mambo ya barabara huko kwao, tuendeleze to open the area for catchment. I think let's look at that and see what we can do. Even if it means working with the county. I think let's sit down and see if we can help to open those roads. So Mama Belion tutangalie mambo tena mara moja. Abaremi abuba beire bagokora buya asoboremi bwabo nigo baegwa ebyewa ao. 1,436,215,000 kilos. So thank you very much. Ingo ripotere Getembe kurwaiga ase company ya Sasini eye gotoka ni kaunti ya Nyamira Jefa Tigadi Gisemba.
Mwanju muligeto kwirana gochese county ya Kisii kubwa mono chinsemo chia South Mugrango nigo ebinyoro gwetani bitano na bere osebinyoro bitano na bere byanyaka bikomera na ase okuro ebirengerari nse mu buroberi o public participation oyonya akaba okurawa nomo asi gonogose nomo chief wechinseme chio serieta onyango nyamache ezabanyaka bakobolia omugavana nabo ye county ya Kisii kwene kyabona ngo bagakirere enyagitali ya chinseme chio asako tabuna nigo bakoenda enyagitali ya satambe abikira bonoiga nigo banyaka bakwerobelia na kuligende mero ase enyagitali yuranyala ko bagekobekwa oigo nigo bairali bagali abene kumurene omugavana post mbarati ngambya mono ase aliagente ko bakorera kubwa mono ase okubanyira na kubeka oyo mobo muna omoteneri ase municipality ya Ogembo gaki igotote gaki twanywa roboremo tusangire ikibesa twakano monye noboremo egere simba gaki ototomenya gitabanya gitari gocha konya muna intweba gotu tori konya kogendare etogoteba na abantu baitu bonse pi bari commending atiga akia tusire elinde tonyore eliti facility era abe gotokonya elinde ekonya abantu baita abo tuguchandika sana singincho koira barwira satambi igobono twari gusaba asiga akimugabano itare njeno mogori gasibe county of Melkizedek nabo igo chindo chibina nsoke yerega ige ine nsoke republic land obori mobwa ebo bwato no ni namba plot number 1640 borobo nene boranyare kubeko no nkende gionse na facility ndionse irasire no ne yende no asamarieta nkoro kujoni ondali nyananga ase location ya Marongo amaene lioto chande getase nyagitali no twerule mune binyole bitano kemo toliobolemo tanyole twagacherwe nyagitali yarwaire koruga twagenda Ogembo twagenda Suneka twagenda Nyakorere twagenda Nyamasege igobono seito ikoroga ntobwati nyagitali ende twasaba mweshimiwa osayoko boko otokonya ase ngencho ye barasa omogambi atorangereti ase nto eme binyoro besita ntobwato bokongu ase ngencho twarigere irigatia ekinyagitari kyabeirare amona intwe kobwa mono ntobwate obisi yagache twaroro ntoganeti omogabana otokonya ase ngencho yokobeka ekiriniki gegokonya bangina anene mono muna intwa bangina ba mateneti nabo twaira na iribuya mono simba ase ngencho yogotokonya ase municipality yokoira omumuro ito Paulo okemwa makori twakoira na irimbuya mono ochote merende otoigorere nyagitari yeiga elinde chekonya bangina baito na abana so that imba kwenda satambi iroke bakwenda Marongo kuruga story mu Marongo jire 7 kilometers iye ko chanda abantu baito mugavana kiburanche konya abaikoro n'abagiranga abwe mugwa ichumura abagiranga mba gwanchete Manje murigero ligo ikirabwe tokwenda omutimo komo keigo tokwirana ningende kumanyia amange ase ekiunga chinsaibere igo toskocha Baraka ninjo getembe ninjo dorome manana man bangina ninjo mukiale bera sumi babo minto no mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa nakibono yato yo mukiale nakia tata mukiale bera sumi babo minto no mutindi pi tigagocha gocha irungu mukiale bera sumi babo minto no mutindi nyomba nebogiranga yitorogora alichoru nkangie korukwa abagesumi ili nyumba yo muizeko tachete bwa kama beke sumi ne nseme ya moyo nyumba era mukali koruka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi bawo bintu mutinde natali mukiale masika gukyanga Baraka ninjo getembe ninjo dorome manana man bangina Getembe Television ekiunga kya Mwamogusi.
Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya segeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Na karibu mwanjumurire togendere ne kionga chinsa ibere omostena tabwe county ya Kisii omoske Richard Mumaimo Onyonga litugolia lero ni gabo lya serikali kobeka gwasigwasioria emirobeli yonsi yogenda ya kwene kibuna ekiombe kya maoga kema kitabuna Pyrethrum Processing Company of Kenya ngoni gwakere gosingosi gukere omoske Onyonga ni gatabuna ni gabanta bange baranyaka bakore mara kwetera segetambo gerekyo na kubolia serikali ebeke emirobeli yonsi boronge omoske Onyonga ni gabolia iga ime Senate samugania kamati yoboremi koligereria enganeyo na koirania amachibu. Thank you, Mr. Speaker. I rise pursuant to Standing Order number 53-1, Mr. Speaker, to seek a statement from the Standing Committee on Agriculture, Livestock, Fisheries regarding the impending dissolution of the Pyrethrum Processing Company of Kenya, which is located in Nakuru. Mr. Speaker, the PPCK owns a significant portfolio of assets, including extensive tracts of prime land and valuable properties across various counties of this republic. Mr. Speaker, these assets represent public wealth accumulated over decades, and it is imperative to establish certain facts, including who currently holds the titles of these properties, the fate of these assets following the intended dissolution, and the impact of this dissolution and what impact this dissolution will have on stakeholders, especially Pyrethrum farmers and company employees who have actually been making a profit as they run this corporation. Mr. Speaker, the PPCK, which is the Pyrethrum Processing Company of Kenya, which is a government parastatal, does not have a board of directors as we speak. Mr. Speaker, in this regard, I therefore request the committee to explain the reasons behind the move to dissolve the company and the fate of the employees who have been working in that company, some of them close to 25 years. Number two, Mr. Speaker, I would want the committee to conduct a detailed review of all the properties owned by the Pyrethrum Processing Company of Kenya with a view to establish the status of these assets and to ensure that public resources are safeguarded. Number three, Mr. Speaker, I would like the committee to provide a report of the PPCK's financial status
operational challenges, including a full impact assessment with consideration of a potential to restructure this corporation instead of dissolving it, since it has been making a profit in its operations. Lastly, Mr. Speaker, I would like the committee to outline measures that the Ministry of Agriculture is taking to ensure that farmers, employees, and other affected parties are consulted to find an amicable way on how this matter could be sorted out. Thank you, Mr. Speaker, for a few minutes. Thank you. Mwanju muligereri goikirabwo no tukorera ekeunga chinsa ibere asebono kurinde na magena kwariganria ayunda chikunyara ko bagin korate ko yaretera senjera gwikiranu gekoraga chinsa inye ase ekeunga chinsa inye kurinda sense meliende yo mutimoko ni goto chikomera na amono munyegitari kurwase enyegitari ya World Fit Health Center Mwegitari Dr. Ken Amos Onzarigo tunyaka batokoligereria igoro yo komenya okuja kebo chenu nje nigongoro ku Aaron Ototo Nyangiri kurunza mimenyererio nigakoro Wilson Makoli ngwa igasema yagaje kamera nigakoro ku Wilfred Matundra na kurunza ya transmission nigakoro kwa DJ Atsan kianda gutwara buligererio buya ime ya Getembe TV ekionga kya mamugusi.